Minutsit qulit qaangiutereermata partiillu sassartitatik taarsereermatigit qinersisartut apeqqutaannut saaqqissaagut. Videokkullu apeqqummik aallarniuteqaqqissaagut. Nuna nerisassatut imminut pilersortoq ajornannginnerusumik namminersulersinnaavoq. Maannakkut nammineq pilersulernissarput ungasilaaraluartoq aqqutissiilluarneqarpoq angiartuaarneqarsinnaalluni. Assersuutigalugu maannakkut savat savaaqallu neqimik tunineqartartut ikippallaalersimagami nunat allaninngaanniit neqinik savaaqqanik pisiniarteqartarput. Tamakku niuertarfinni takussaasarput. Savaaqat neqimik tunineqartartut ikippallaalersimaneranut ilaatigut patsisaavoq savaatillit ikiliarteratta. Ikiliarternittunnullu patsisaaqataalluinnarpoq savaatillit nutaat aallartinniaraluarlutik savaateqarfiit pioreersup akiitsui nammatassiissutigineqartarmata. Aammattaaq nunatta avataani pisiarisartakkagut ingerlatsinermut atortut maskiinat savat nerisassaat akitseriartuinnavikkami. Taavalu akerligani inuussutissarsiutitsinnut aningaasaliissutit annerusumik malinnaatinneqarnatik. Apeqqutigerusutaralu unaavoq. Ilissi savaatillit ikiliartorunnaarluta amerlasiarteqqilernissattunnut siunnerfissi suuppat? Qujanaq, savaatilik Aaqioq Kleist. Tassa Aaqioq Kleistip Kujataani Eqqorlortup itinerani savaatiliup apeqqutaa maannakkut akissavarsi. Kinamita siulliussava? Aslak Jensen, uani oqaatigivaa savaateqarneq kiap siuarsassavaa? Tassa nuna tamakkerlugu savaateqarneq inerisarneqarnissaanut partiit tamarmik peqataatitaqartariaqarput. Inerisagassaavoq ilinniartitaanikkut, ilinniarfillu katataalluinnarsimasut taqqavani Kujataani pigaarput. Taanna ullutsinni naleqquttumik sanarfineqartariaqarpoq, atortulersorneqartariaqarlunilu. Inuusuttunullu savaateqarneq soqutiginarsassagaanni aamma aningaasanik attartorsinnaaneq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Naluneqanngitsutut ISU atorunnaarsinneqarnikuuvoq tamakkuninnga tungaatigut. Taannalu nutarterlugu uagut Siumumi peqataaffigalugu aningaasanik attartorsinnaanermik aningaasaateqarfimmik pilersitseqataanissatsinnut ammavugut. Minnerunngitsumillu savaateqarfiit akornanni aqquserniornissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tassa savaatillit amerlisarnissaat ilissi suliniutigissavarsi? Soorunami. Nunatta pisuussutaasut annertoorujussuaq tassaniippoq, imminut aamma inuussutissanik pilersorneq tassaniippoq, naatitat tungaatigut periarfissaq atorluartariaqarparput nunatsinni namminiilivinniarutta. Qujanaq. Tulliullugu, Naaja Nathanielsen, Inuit Ataqatigiinni ilissi savaatillit amerliartussappata qanoq iliuuseqassavisi, tapersersorpisiuk? Altså, vi vil gerne i hvert fald sige ja tak til mere øget selvforsyning. Det er rigtig vigtigt i den forbindelse, at man ikke bare taler om det som en udgift, hvor der er tilskud på tilskud, men også ser og anerkender, at det faktisk også har en kulturbærende værdi. Og det er rigtig vigtigt at anerkende. Derudover så er det også vigtigt at huske, at det er importdæmpende, når vi kan forsyne os selv bedre. Der er en landbrugskommission, der har arbejdet. Den vil vi gerne hive frem igen. Man har ikke fulgt anbefalingerne. Det er nu 5 år siden, den kom frem. Så der er ting, vi kan gribe i og prøve at samarbejde om. Jeg kan høre, at en af de andre store partier i hvert fald også er villige til at se på det. Så måske vi kan finde et bredt forlig. Qujanaq. Atassumminngaanniit Uwe Thomassen, savaatillit amerliartortinnissaat uani tassa tapersersorneqarnerunissaat kissaatigineqarpoq. Ilissi Atassummi qanoq isumaqarpisi? Soorunami Atassumminngaanniit inuussutissarsiut sunaluunniit siuarsigassaq tapersersortuarparput. Atassumminngaanniillu inuussutissarsiummi nunatsinni ingerlanneqartuni siuttuulluta tapersersuiartuusimavugut. Taamaattumik uani savaateqarnermut tunngasumik apeqqummi tassani ilaatigut eqqartorneqarpoq savaateqarfiit tiguniaraangamikkit piginnittuusimasut akiitsut aatsaat akileqqaarlugit tiguneqartarnera. Taanna unitsittariaqarparput nutaamik inuussutissarsiorneq nunatsinni immitsinnut pilersornerput pitsaanerpaatinniartuarutsigu. Aammalu nunarsuarmi aningaasaqarnerup ingerlaavarnera naapertorlugu aningaasat naleqassusai aallaavigalugit savap naleqarnerunissaa nunatsinni suliarisariaqarparput taamaalilluta savaateqartut imminut namatittumik ingerlasinnaaniassammata. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleqqami ata Naleraq, Pele Broberg, savaatillit uku amerlisarneqassappata taavalu uani namminiilivinnissamut nuna namminersortoq tassa suliniuteqarfiginissaat ilissi qanoq iliuuseqarfigissavisigit? Aap, siullermik tassaavoq pingaaruteqartorujuuvoq massakkut partiilersuunnagu kisianni siammasissumik naaperiaanissaq uagut aamma peqataaffigigatsigu. Pingaartorujuuvoq taassallugu Naleqqami pingaartitarigatsigu nunatsinniit uumasuuteqarneq aamma nerisaqarneq aallunnerulernissaa. Nalunngilara ullumikkut tamakkiisumik imminut akilersinnaasutut tamarmik immaqa partiit nalilersunngikkaat, kisianni siunissamut aqqutissiuisutut uagut isigivarput, aamma pingaaruteqarami ullut arlaanni soorlu massakkut corona takuarput, angallanneq suna tamaat uneriasaarsinnaavoq, taama suut nerissavagut ila allaat puulukkut ilaat piumajunnaarlugit pigaluarput, kisianni inerisaasinnaaneq taanna uagut unittoorfiginagu ingerlaffigissavarput, nunallu alla qiviaraanni, Danmarkimi ila ukiut qassit taamatut ingerlatsinikuuppat suli tapiissutisiisarlutik pingaaruteqarmat nunap ingerlanissaanut innuttaasuminillu aamma nerisaqartitsisinnaanissaannut. Taava tassa amerliartornissaannut savaateqarfiit uku savaatillillu ilissi tapersersorparsi? Tassa pikkorissarusuppagut aamma ikalisarusuppagut pikkorissarlugit taamatut qularnanngilaq aamma gældssaneringi assigisaallu taallugit aqqutissiuinissamut aamma ilaapput. Qujanaq. Mikisoq Pavia Kreutzmann, ilissi Nunatta Qitornaaniit savaatillit tassami amerlisarneqarnissaat ineriartornissaallu tapersersorpisiuk? Suu, ilaana. Nunarput assigiinngiiaaqaaq, piniartoqarfiit, aalisartoqarfiit, taavalu savaateqarfiit. Taava massakkut uani savaateqarfiup eqqartorneqarnerani ukiut 20-30 tungaanut suliniuteqarsoraara massakkut savaateqarfiup kujataani inerisaasoqarnissaanut. Taava tassani taakku eqqartugaat qanormaa savaateqarfiit assigiinngitsut qanoq ingerlanissaat. Taavalu uumap piumasaa eqqartugai anguniarneqarnissaannut akiitsut ingerlaqqittartut tullianut aamma taanna, imaluunniit taanna kingornunneqartassanngilaq. Taavalu savaateqarfiit amerlisarnissaannut aamma isumaqataavugut. Taavalu immaqa aamma oqarneratut Piili Puulukit immaqa aamma eqqarsaatigineqarsinnaagaluarput. Sukkasoorujussuarmik piaqqiorlutillu pisarput. Naggataani kalaalimininngorlutik. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit, uani savaateqarneq ineriartortinnissaa pisariaqartinneqarpoq. Amerliartortinnissaallu ilissi tapersersorpisiuk? Tassa inuiaqatigiinni pikkoriffiginerusassarput tassaavoq aningaasarsiornermik eqqarsartilluta ila ukiorpassuarni qiviagassarput aajuna ikiligaluttuinnarsimapput savaatillit. Taannalu assortorneqarsinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq ikiligaluttuinnarsimapput naak maani isumaqatigiilluta uagut aamma ilaalluta savaateqarneq tapersersorusukkatsigu aningaasarpassuarnik tapiiffigisaraluarlugu. Uanilu ujartorneqartoq tapiissutinik suli perusukkaluarneq immaqalu aamma annertusaarusukkaluarneq akittoriartormat ila peqquteqartumik ikiliartorput. Taamatut oqareerlunga oqartariaqarpunga isumaqarpunga nunatsinni savaatillit taakkuusut sulilluarnerpaasartut inuusuttorpassuaqarput sulinermik ajornartorsiuteqartunik taakkununnga atorluarniartigit allatigut tunniussinnaasai atorluarniartigit nalunngilarput tunniussassaqartut inuiaqatigiinnut kisianni tapiissutinik inuuneqarnerat taanna qiviartariaqarparput aamma ineriartortissagutta tassuuna. Aap. Aaqioq Kleistip eqqaavaa aatsaannguaq uani takoqqammikkatsinni. Amerliartussagunik ajornartorsiutit ilagisaraat savaateqarfiit atorunnaarnikut tassa inuttai aallarnikut akiitsoqarsimappat ingerlaqqittartut pigilissagaanni akilertariaqartut. Tamakkumi tapersersussavisi aaqqinneqarnissaat? Tassa ajornartorsiut taanna aatsaannguaq taakkartugara sooruna akiligassaqalersimasoq. Aamma sooruna tunniunniaripput suliffeqarfik tassani ingerlasinnaasimanngimmat matusimasoq ila partiit allat oqarput ikalisarniartigit kisianni pinngitsaaliissummik ikalisarneqarsinnaanngillat ikiliartorneri kisianni pingaartipparput savaateqarneq kulturitsinnut ilaammat kisiannili qiviagassarput aajuna aamma kritiskiusariaqarpugut ila tapiissutinik ingerlaneq taanna qiviartariaqarparput allatigut una qanoq savaatillit atorsinnaagit inerisarumallugit fabrikkini allanillu pilersitsiortornikuuvugut atatikkusungaaratsigu taamaakkaluartoq ikiligaluttuinnarput ila peqquteqarpoq taanna. Qujanaq. Sofus Finger-Hove, ilissi suleqatigiissitsisuninngaanniit savaatillit inerisarneqaqqinnissaq tassa amerliartoqqinnissaat tapersersorpisiuk? Yes. Grundlæggende så er grønlandsk får det lækreste af alle får. For Samarbejdspartiet er det seriøst vigtigt, at vi får udviklet fåreavlerne, og vi får givet flere tilskud, og vi får støttet dem op med blandt andet, at vi gerne vil have et system, hvor vi laver små godkendte produktionssteder. Vi vil simpelthen have det her til at være small scale. Det skal lade sig gøre sådan, at man skal kunne leje sig ind til at kunne bruge de her små produktionssteder, og så kan vi også kontrollere med godkendelser og så videre. Vi skal simpelthen have fåreavlen op. Det er vigtigt for vores økonomi, og netop som videoen nævnte, at vi faktisk kan brødføde os selv, og vi kan spare på at trække flere ressourcer ind udefra. Ja. Nå. Vi vil også gerne lægge fokus på, at det er vigtigt for, at vi giver støtte til fåreavlerne, også skal have lærlinge med sig, og kan videregive kunsten af at kunne avle får på den måde, som de gør. Mange tak. Tassa takkunnikuusunik maani isiginnaariartunit apeqqutittulli maannakkut saassavagut. Tassa Inersuarminngaanniit aperisussap tullia tassaavoq Jan Porter, taanna portørit atugarisaat pillugit apeqquteqarniarpoq. Aluukkut qineqqusaartut, ataqqinartut qineqqusaartut, peqqinnissaqarfinnut tunngatillugu apeqquteqalaarniarpunga. Tassani pingaarnertut qaqikkusuppara portørit atugarisaat nunatsinni illoqarfimmi nunaqarfinnilu atortorisat qanganisaavallaalerneq malunnarpoq, malinnaaffigalugu ukiut taamanna suliffigereernikuullugu. Kiap qineqqusaartut arlaat iseruni pimoorullugu nunatsinni pisariaqartitsinerpaassagut tamatta inuttut pingaarnertut taamatut illoqarfinniingaanngitsunik nunaqarfinnilu atugarisaatit atortut allatigullu illoqarfinnilu ambulancit allallu kataassimasut atortutigut arlatigut kinguaattoorujussuaqqagut nunanut allanut naleqqiullugu isumaqarpungalu uanga pitsanngorsaasariaqartugut tamatta ilissi aqqutigalugu soorunami. Minnerunngitsumik apeqqutigerusuppara aamma qinigaassagussi tamassi arlassi akissaatitsigut pitsanngorsaaneq qaffaarujussuarnikkut allatut nalilittut akissarsiaqarnissat kiap qaqikkusuppaa, kia sulissutigerusuppaa, neriullungali taanna tamassi pimoorullugu qamuuna suliariumaarassi, qujanarlu sassarassi. Qujanaq. Portørit atortui, ambulancit akissaataallu kiap sulissutiginiarpaa, Atassut Uwe Thomassen takanna. Qujanaq apeqqummut. Portørit nunatsinni sulisut inuiaqatigiinni akisussaaffimmik annertoorujussuarmik suliaqartuupput. Aammalu inuiaqatigiit isumannaannerpaamik peqqinnissaqarfimmi sullinneqarnissatsinnut siulliit ilagivaat taakkua uagutsinnik isumaginnittussat. Taamaattumik sinaakkutaasumik atugassaat pitsaanerpaatinniartariaqarpugut. Tassuuna atortut tungaatigut qiviarutta aningaasanik ujartuijuartarnerit nunatta karsiata inorsarfigai. Taamaattumik Atassumminngaanniit siusinnerusukkut oqaatigivarput naalagaaffeqatigiinnerup aqqani peqqinnissaqarfik nukittunngorteqqinniarlugu sulisariaqarpugut, taamaalilluta atortorissaarutaanut pitsaasunik angummatilerniassammata aammalu akissarsianut tunngatillugu malinnaatitsisoqartariaqarpoq inuiaqatigiinni akisussaaffik annertoorujussuaq tigummivaat. Ilaatigut peqqinnissaqarfimmi allaat paasisimavarput portørit inupparujussuarnik ilaatigut ajunaalersumik uummarsaallutik toqunikunik isumagisaqarlutik supervisionimilluunniit arlaatigut isumagineqartarsimanngitsut, taamaattumik tamanna pitsaanerpaamik aqqutissiuuttariaqarparput partiilersuunnguup. Qujanaq. Qujanaq. Nivi Olsen Demokraatinit, maani apeqqutigineqartoq tassa ambulancit taavalu portørit atortorisaat aningaasaataallu qanoq ilissinniit tapersersorneqassava? Qujanarsuaq siullermik apeqqummut. Suliamut imaannaanngitsumut suliaqartunut inuiaqatigiinnullu pinngitsoorneqarsinnaanngitsumut. Takusagut angalasarnitsinni Demokraatininngaanniit imaannaanngimmata naalakkersuisorput ukioq kingullermik Anna Wangenheim peqqinnissamut naalakkersuisuunermini aningaasanik annertuunik ilisinikuuvoq. Ajornartorsiut taanna sioqqullugu iliuuseqarfiginiarlutigu. Taamaammat aaqqiissutinik aggertoqarpoq aamma neriuppugut kikkuugaluarnersut isertussat taanna ingerlakkumaaraat, kisianni tassa qulakkeernikuuarput pitsaanerusumik atugaqalernissaq taassuma tungaatigut. Taavalu aningaasarsianik tunngatillugu aningaasaqarnerput siuarsartariaqarparput aningaasarsianik qaffaassagutta allatigulluunniit, taamaammat nuna aningaasaqarnissarput pillugu mittarfissuit allallu siuarsarnikuugigut Demokraatini piffissaq sivikikkaluartoq qulakkeerumallugu inuiaqatigiittut pitsaanermik tamatta atugaqarnissarput aamma aningaasarsiatigut. Apeqqutigilaarusuppara uani at oqarputit aaqqiissutissamik aggertoqartoq. Aaqqiissutisi qanoruna iliortusi? Aningaasanik illukartitsillusi imaluunniit qanoruna nassuialaarsinnaavuk naatsumik? Aningaasanik amerlanernik illikartitsivugut ambulancenut tunngassuteqartunik nutarsaanissanik ilumoorsinnaanngimmat Qaanaani allanilu atortut inuunermik akeqarsinnaasut pitsanngorsartariaqaratsigit. Taassuma saniatigut aamma napparsimasut allatigullu, kræftimik napparsimasut allatigullu siusinaartumik paasisarnissaannut aningaasanik aamma immikkoortitsinikuuvugut, taanna naalakkersuisooqatigiilluta qulakkeernikuuarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nathan Jensen, apeqqutigineqartoq Jan Polleriminngaanniit. Atortut ambulancenut nutaanut allallu akissarsiallit qaffaavigineqarnissaat ilissi qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Først og fremmest vil vi gerne sige tak til portørerne for jeres indsats i en af de fag og en af de fagområder, der både har nogle svære lønvilkår, men også nogle svære vilkår generelt. Det kunne også være døgninstitutionspersonale, pædagoger og andre, og vi anerkender fuldt ud, at der er grupper her i landet, som ikke kun har brug for et lønløft, men også for nogle forbedrede vilkår generelt. Det kunne være bedre adgang til supervision, behandling, noget, der støtter op om at håndtere den svære hverdag, det kan være at gå på arbejde. Helt konkret i forhold til materiel, så skal det jo ikke kun for portørernes skyld, men også for patienternes skyld, være noget ordentligt materiel, vi henter folk i. Og det er jo klart, at det må være noget, vi alle sammen prioriterer. Og derudover, så kan vi jo så sige, at Nivi Olsen har jo ret i, der er sat nogle ting i gang. Der er, så vidt jeg ved, også en sundhedskommission, hvor man kan se på det brede billede. Der, som det bliver sagt, så mangler der rigtig, rigtig mange millioner hvert år på det her område, hvis vi skal imødekomme alles ønsker og sammenligne os med nordiske lande, hvad vi jo plejer. Qujanaq. Tulliullugu Pele Broberg, Naleqqaminngaanniit ilissi Jan Pollerip kissaatigisai tapersersussavisi? Aap, siullermik oqassagama aatsaannaq ingerlaannaq akerusuttorujuugaluarama kisianni attortilaarama. Ukiorpassuarni timmisartortartutut timminikuullunga ambulanceflymik taanna taaneqartartoq Kingerimi naapittarnikooqigakkit, nalunngilara suliaat imaannaanngitsorujuusoq, toqusut, naartusut, suugaluarpataluunniit suliarisarpaat. Taamaammat videoliarsi aamma takullugu attortinnaqaaq, pikkunaqaaq, ilisarnaqaaq. Naleqqamiit taassuma politikkimut saalaarutta ersarissumik uagut aamma aningaasaleeqataanermut tassunga peqataagatta Finansudvalgikkut pingaartissimagaluarparput aamma iliuuseqartoqarnissaq. Ilaatigut taaneqartarpoq aningaasaliineq naammanneeriartoq, taanna ilumoorpoq. Qatserisarfiit aamma sinerissami asiupput. Kisianni portøri massakkut eqqartornerani qiviaraanni suliffigisaat imaannaanngitsorujuupput. Upernavimmi biiliinnaat atorneqarpoq ambulancitut. Ila ujartuineq una oqaatigisaat immaqa maani illoqarfissuarmiittugut sungiusimagunarparput ambulancinik takkuttoqassasoq arlaannik susoqaraangat, kisianni suliffigisaat pikkunaqisoq iliuuseqarfiginissaa oqaatsitiguinnaanngitsoq tusaasinnaavara, partiinit amerlanerit aamma peqataaffigissagaat aamma tassani uagut ilaaqqissaagut. Tassa aamma akissarsianik apeqqutigisaa, akissarsiaasa qaffanneqarnissaa aamma sulissutissi suleqataaffigerusuppiuk? Tassa qulaarutissaanngilaq, ullutsinni naleqquttariaqarpoq aamma akissarsiaat. Qujanaq. Sofus Fenger Hove, apererusuppakka illit aamma. Portørit atugassarititaat atortui taavalu akissarsiarisaat ilissi suleqataaffigerusuppisiuk iluarsaanneqarnissaat? Ja. Det er fuldstændig forfærdeligt, det der er sket. Vi har haft sundhedsområdet hjemtaget i Grønland i 30 år. Det, portørerne bliver udsat for lige nu, det er et decideret svigt fra os som politikere. Vi i Samarbejdspartiet vil have, at vi seriøst sætter ind på det her problem. Portørerne går jo hjem med PTSD fra deres arbejde. Det er ikke nogen vilkår, som er ordentlige. Det er ikke de arbejdsvilkår, vi skal have sikret portørerne. Hvordan skal I gøre det? Det vil vi gøre ved, for det første vil vi sørge for, at der er en fast psykolog til portørerne. De skal simpelthen have hjælp til at håndtere det stress, som der er i deres arbejde. Vi vil gøre det ved, at vi skal have nedskåret, at de har 12 timer ad gangen vagter, og så bagefter så skal de også have bagvagter. Der skal flere hænder til. Der er tre psykologer til 18.600 mennesker her i Nuuk, og ude i bygderne, så arbejder de helt alene, op til flere gange. Vi skal have flere hænder til det, og det skal vi sikre ved at give bedre løn til dem. Det er med til at kunne rekruttere flere portører dertil. Tak. Qujanaq. Mikisoq Pavia Kreutzmann, uani portørit atugassarititaat Kalaallit Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu tassa atortui taavalu ambulancit piorsarneqarnissaat kissaatigineqarpoq. Ilissi isumaqatigivissuit suleqatigissavisiuk, suleqataaffigissavisiuk tamanna aamma? Ilumut aamma imaattuat takuara. Imaat aamma qangalili eqqarsaatigiuaannartarnikuuara, sooq portørit massakkutulli akissaataat taamaattuaannarnikuusut iluamilli ineriartortinneqarnani. Takusarnikuuakka suliaat ima, tassami dronekut naartusut inuppassuillu annaannikuuaat. Taamaattumik atugassarititaasut aamma suleqataarusuppugut atugassarititaasunut atugassarititaasut pitsanngorsarnissaannut atortuinut ullutsinni tulluarsarlugit akissaataat ilumoortumik aamma piffissanngoraluarpoq arlaatigut taassuma iluarsineqarnissaa. Taamaattumik taanna pissanganarpoq aaqqiissutissat sunaanersut imaat massakkumut. Taava taanna takoriarlugu immaqa iluarsiinissanik aamma imaat siunnersuuteqarsinnaavugut. Kisianni ilumoorpoq portørit nersunaqaasi, taavalu qujanaq ilisseqarmat. Qujanaq. Aslak Jensen, Siumuminngaanniit, portørit suliassaminnut ulluinnarni atortagaanni tunngatillugu atortui aningaasatigut akissarsiaat, tassa taavalu ambulancit tulluanngitsutut uani oqaatigineqarpoq. Ilissi Siumumi aaqqissallugu tamanna qanoq iliuuseqassavisi? Aap, siullermik atukkassinnik uagut aamma aalisartut piniartut atugaqartarpugut, toqusulerisarpugut, uummarsaateqataasarnikuuvunga, misigissutsit attornartorujussuaq qaqipparsi, inuuniarnitsinnullu suliarineqarnissaanut imaaliallaannaq aaqqinneqarsinnaanngitsoq inuiaqatigiinni aningaasartuut angisoorujussuuvoq katsorsartissagaanni tamakkulerisuusimalluni. Uagut Siumuminngaanniit nalunngilarput portørit atugarisaat pitsaanerpaanngitsut. Nunaqarfinni angalaqqammerpunga, nunaqarfimmiuuvunga, aamma nunaqarfimmi inuit nakorsassaqanngitsut, juumuussaqanngitsulluunniit ilisimavakka. Taamaammat aamma tamakkua aningaasassarsiuunnissaat imaaliallaannaq nuna tamakkerlugu aaqqiinissaq suleqatigiinnikkut aatsaat piviusunngorsinnaasoq uanga tusaasinnaavara. Tassami aningaasartuut imaannaanngitsoq aaqqissutissatut ujartortariaqarparput, taannalu partiit tamattaalluta nammanniarsarinngikkutsigit pitsanngorsaanissaq nunatta massakkoqqissaaq immaqa akissaqartinngilaa. Massakkut neriorsuisaqattaarnikuuvugut sorpassuarnik, kisianni ilumoorpoq inuk qitiutillugu uumatinniarsarisussaagatsigu qanorluunniit ilioraluarutta akissaqartittussaavarput inuk nunatsinniittoq pinngitsoorsinnaannginnatsigu ikioqatigiilluta tamanna aqqutissiuuttariaqarparput. Ilumoorsinnaanngilaq inuk uppikkiartortoq isigalugu ikiortaalu uummarsaagaluarluni qasusoorpat ikiorsersinnaanagu. Tamanna qangarsuarlu inuiaqatigiit akissaqartinnissaannik aaqqissimasariaqarpaat. Qujanaq. Tassa apeqqut siulleq maanngaanniit pereermat tullianut ingerlaqqissaagut. Aap, tassa inersuarmiit aperisussap tullia tassaavoq Leif Sundvig Immanuelsen, taanna qinngasaarisarnermut tunngasumik apeqquteqarniarpoq. Ja, qujanaq. Uanga meeraagallarama qinngasaartagaanikuuvunga. Kingusinnerusukkut imerajuttunnguutigisannik, ikiaroorajuttunnguutigisannik. Aamma imminornissannik eqqarsalerfigisinnikuusannik. Qujanartumilli inersimasutut inuunerma ilaanni kigutikka keeriallaataat imminut suliarilerpunga, imminut qaqippunga. Tamakku tamaasa qaangerpakka. Immaqa ima oqarsinnaavunga massakkut kiannguulluunniit kiarsuulluunniit uppisissinnaanngilaanga imminut isumaginnikuugama. Unaana eqqarsaatigiga. Massakkut meerartagut qinngasaaruttorujorujorujorujussuupput sumi tamaani. Aamma uanga nalunngilara nammineq imminut suliarisuugama, ila inersimasutut inuuneq meeraanermut tunngavilerneqarsimasarpoq. Taamaammat aamma angerlarsimaffinni angajoqqaat allallu allaat qineqqusaartunik ilanngullutik inuuluarlutik qallunaaluarlutik ilaat ilanngullugu taamatut ila pinerat kingunerluttarpoq meeqqanut. Unaana apeqqutigerusukkiga ila siunissarput eqqarsaatigalugu sulerusullusi sassarpusi. Kinguaariit peqqissut qanoq ilillugu pinngortissinnaavagut. Tassami ima ikitsigaluta inuiaqatigiinni imminut nungulerpugut qinngasaarunnermut. Ilissi qanoq iliorusuppisi inuiaqatigiit peqqissut pilersikkumallugit? Qujanaq. Yes. Nivi Olsen, Demokraatini, siulliullutit nappaavutit. Leifip apeqqutigisaa inuiaqatigiit peqqissut qanoq ilissi isummerfigissavisiuk? Siullermik Leif Immanuelsen, qujanarujussuaq apeqquternut. Aamma qujanaq sorsullutit imminut qaqissimagavit, maligassiuivutit. Meerartatta ulluinnarsiutigivaat ullumikkut taanna atugaq akuersaarneqarsinnaanngitsoq tusaasunut tamanut, inersimasunut tamanut, kalaallinut tamanut oqaatigisariaqarpara uagut meeqqatta pissusilersuutaat uagut sanarfivarput. Uagut angajoqqaatut inersimasutut angerlarsimaffitsinni qanoq oqalunnerput meeqqatta ingerlateqqittarpaat meeqqanut. Unitsittariaqarparput. Inuit sulisinnaasut pikkorissut qaqileraangata mikkattarpagut kalaallit nakkartillugit atorfiminni inuiaqatigiinni tunniussassaat nakkaannarsimagaluaruni annaasassagut. Ajornartorsiuteqarpugut inuiaqatigiinni aaqqitassatsinnik ataatsimoorullugu aaqqitassarput. Facebooki ammarsiuk qanoq akerartuutiginersut inuit takusigit inoqatiminnut. Tassa taanna meeqqatsinnut ingerlatitarput. Inuiaqatigiittut namminersulerusukkutta nukigut ataatsimoorunniarutsigit isumaqarpunga suliassaqartugut kinaagaluaruttaluunniit meerartagut tusaatittariaqarpagut qaquguluunniit kalaaleqaterput inoqaterpulluunniit nakkartinngisaannassuarput imminut qiviarsinnaasariaqarneq. Nammineq angajoqqaajuvunga, nammineq meeraqarpunga, inuiaqatigiinni qanoq ittunik perorsaratsigit ilaa Ilulissani meerannguaq ajugaammat qimusserluni qimmit toqorarneqarput. Attortinnarpoq, annernarpoq, inuiaqatigiit qanoq ittut sananerigut, inuiaqatigiit qummut isigisassagut ammut naqittarneri meeqqanut allaat unittariaqarpoq. Qujanaq. Tulliullugu Aslak Jensen, inuiaqatigiit peqqissut maani nunatsinni ingerlassappata qanoq iliussaagut, tassa Leif Sundvig Immanuelsen apeqqutigisaa. Qanoq iliussaagut? Aap, tassa pinaveersaartitsineq, pinaveersaartitsineq. Tassa inuiaqatigiit uagut aaqqissuussaanerput siammasissorujussuuvoq, avinngarusimasorujussuarmillu inooriaaseqarluta. Ajoraluartumik ilumoorpoq imigassaq ikiaroornartorlu annertoorujussuarmik angerlarsimaffinnik atugaasoq Kalaallit Nunaanni sumiikkaluaruttaluunniit. Tassani angajoqqaat akisussaaffimmik tigusinissartik ilikkartariaqalerpaat. Uagut meeqqat atuarfianinngaanniilli massakkut kingornussisussat nunatsinni ingerlatitseqqittussat qarmarsaaviginerisigut imigassaq ikiaroornartorlu qanoq ulorianartigisoq inuiaqatigiit akornanni atorlugu inerisaaniarutta kingornussiniarutta pinaveersaartitsineq, pinaveersaartitsineq kisimi aqqutissaavoq tassani. Aningaasarparparpassuit ukiut tamaasa atortarpagut, qaqiffitsilluta inuit ikiorserlugit, aap, taamaattuartariaqarpoq. Kisianni meeraaneraniit inuit ikiorsinngikkutsigut kinguaariit taamatut ingerlajuassaagut. Meeraaneraninngaanniit una kivitassarput angajoqqaatut Tassani perorsalereertussaavarput imigassaq ikiaroornartoq allallu angajaarniut naamaarniut sorpassuit nunatsinni atukkavut ulorianartuusut meeraq paasisariaqarpaat mikinerminninngaanniit. Tassa isumaqarputit pinaveersaartitsineq taanna aqqutissaasoq. Maannakkut ila oqaatigisaa kikkut tamarmik qinngasaarupput. Tassa. Meeqqat akornanni qinngasaarisoqarpoq. Aamma qineqqusaartut, qinersisartut akornanni sakkortuumik ila oqaatsit atorneqarsinnaasarput. Pinaveersaarnaammakkami. Naamik. Aamma qinngasaaruttarneq nunatsinni qangarsuarli atugaavoq. Uanga ilaatigut meeraaninni eqqarsaatigigaangama imminut qallunaatut oqaluttuullunga nunatsinni pinikuuvunga. Qinngasaarneqartarnerup kingunerisaanik kalaallisut oqalulernikuuvunga. Qinngasaartikkusunnanga sukataarusussuseqarlunga kamassara eeriarlugu oqaatsissaq ilinniarnikuuakka. Piumaajarima aamma tunumiusoq oqaluartissinnaavunga. Aamma taakku oqaatsit tamaasa. Qujanaq. Yes. Mikisoq Pavia Kreutzmann. Leifip apeqqutigisaa inuiaqatigiit peqqissut. Ilissi qanoq tamanna isummersorfigissavisiuk? Aap, siullermik oqalassaanga ima qinngasaarineq qangali, qangarsuarli atuuppoq, aamma meeraagatta qinngasaarigaavugut. Ilaanni immaqa allaanerulaarnera, pualalaarnera, imaattornera qinngasaarutaasarnikuuvoq. Massakkut maanga sassarnissannut allaat imminut sorsunnikuuvunga, inuit taamatut sassarfigissallugit. Qanormaa selvtillid ila annikitsuarakasiugami. Imminut tatiginani. Kisianni imminut tatiginani. Taava piumaffigalunga assut massakkut sassarpunga sapiillisaarlunga. Aap, qinngasaarineq taava. Qinngasaarisarneq taava qanoq iliuuseqarfiginissaa illit siunnersuuteqarfigaajuk? Soorlu, aallaqqaammut immaqa meeqqat atuarfianni taamatut qinngasaarineq, uagut meeqqatta akornanni ima qinngasaarunneq imaattoq, pilermat taava angajoqqaat ataatsimoortillugit suleqatigiilluta taavalu ima kamaattartigigaluarput taakku arfineq-marluk. Kisianni naggataani massakkut atuarunnaarami ima kammagiitsigaat imminut qimassinnaanngillat suli attavigiillutik. Taamaattumik qinngasaaruttarneq unitsissagutsigu imaat aamma atuarfimmi taanna aallartiffiga ila meeqqat akornanni qinngasaarisut taavalu qinngasaarisut taassuma, suna ajornartorsiutigisinnaaneraa immaqa taava angajoqqaavisa aamma suleqatigalugit paasiniaaffigalugit ikiorneqarsinnaassagaluarpoq tassuuna angajoqqaat aamma nukittorsaaqataalluta taava tassani. Aap, siusinaartumik aallartinneq ilissi aqqutissiuunniarparsi, qujanaq. Uattaqu. Uwe Thomassen Atassuminngaanniit, inuiaqatigiit peqqissuussagutta qinngasaaruttarnerlu eqqarsaatigalugu qanoq iliortoqassava? Aap, tassa, Leifip qaqilai marloqiusaagamik siullermik inuiaqatigiit peqqissut. Aamma tassaniippoq eqqarsaataatsikkut peqqissuseq. Taannalu ataqatigiittupiloorujussuuvoq aamma qinngasaarisarnermut. Tassa Atassut qangarsuanilli suliniarpoq inuk qitiutillugu. Maannakkullu aamma Atassut nutaaliorpoq siunissamut suliniuteqarusulluni. Taamaattumik meeraaqqerivinnut, meeqqerivinnut atuarfinnullu perorsaasut amerlanerit uterteqqittariaqarpagut, taamaaliornikkut perorsaanermi angajoqqaat peqatigalugit inuiaqatigiit nukittuut pinngortissinnaaniassagatsigit. Taamaaliornitsigut aamma qularnanngilaq angajoqqaat peqatigiilluarnerini qinngasaarineq millisikkiartulissagipput. Aamma inuppassuit taamatut qinngasaarneqartartut imminut naleqanngitsutut misigagaluttuinnarnerat inersimasunngulernermini inuusuttuaranngulernermini pinngitsoortissavarput. Oqaatsit aamma tikippatit. Aamma uani qineqqusaarnermi ilaatigut taanna innersuukkunarakku qallunaatut allamiutullu oqaluttortagut nunatsinni inuluarineqarput. Taanna inuiaqatigiittut siumukarniartutut akuersaarneqarsinnaanngilaq, kikkulluunniit suminngaanniit aggertuuneq sunaluunniit oqaaseqalugu nunatsinniinneq toqqammaviussanngilaq, inuiaqatigiinni sullisseqataappata tamarmik tikilluaqquniartigit. Qujanaq. Qujanaq. Philip Broberg, oqaatigisaa naalisalaassagukkit. Ajornartorsiutigut amerlasuut ikiaroortartut imminortarneq allallu qinngasaarinerminngaanniit ilaatigut tamakku tunngaveqartarput. Inuiaqatigiit peqqissuussagut qanoq iliortoqassava? Siullertut qujanarsuaq taamatut saqqummersinnaagavit, nukittoqaatit torrak. Malinnaasuineq taanna allat taama takusinnaagaat neriuppunga. Politikkikkut unnummut eqqartorneqartut ilaat siulliussinnaavugut. Partiit arfineq-marluusugut tallimat naalagaaffinngorusuppugut, namminiilikkusuppugut, oqaloqatigiissinnaanngilagut-luunniit qanoq alloriassanerluta. Ila immitsinnut akerartuunnersuaq nalunngilarput tamatta. Qiviaraanni uanga peroriartorpunga Killerpaarmiut, Upernavimmiut assigiinngitsut ila illoqarfimmi taamatut nikassaaneq aamma pisarpoq. Oqaatsit kisiisaanngillat, sumiiffimmi sumiiffimmut. Manchester Unitediugut imaluunniit Liverpooliugut tamatta nalunngilarput. Taamaammat nuannersortaarpoq, kisianni aamma nuanniittortaarpoq. Aana eqqumaffigisassarput. Pilersaarusiukkamik iliuuseqarneq, nikassaaneq. Taannaana unitsitassarput. Una nuannisarluni, arsaattut eqqarsaatigaanni pineq, taanna unnummut killiffigittut isigigunanngilarput ajortutut, kisianni una nikassaalluni, piaaraluni, nakkartitsiniaalluni, kalaaleqatiminnik nakkarsaaniartut, taakku eqqumaffiginerusariaqarpugut inuiaqatigiittut, uagut Naleqqamiit, ersarissumik oqarpugut uanga qinigaaffik kingulleq, soqutiginngilarput, suna anguniarnerisi, partiitut, suleqataarusukkussi, suleqatigissavatsigit. Illuatungiliuttooqataanikuuvugut, ilai naalagaaffinngorusunngitsut, kisianni soqutiginngilarput taanna. Aporaaffissagut ujartornagit, suleqatigiiffissassagut ujartornikuuvugut, aamma taamatut malinnassiuilluta neriuppugut, inuiaqatigiinnut massakkut sassartut partiit tamarmik, sinnera qineqqusaarfik aammalu qinigaareerunik takutitsiumaartut. Qujanaq. Tassa politikerit maligassiuisut taakku aamma aqqutissaapput. Inuit Ataqatigiinninngaanniinnaria Natasja Nielsen. Uani inuiaqatigiit peqqissut anguneqassappata qanoq iliortoqassava? Først også vil vi gerne sige tak til Leif for at dele sin historie, og det er noget af det, der er brug for. Det er, at vi bryder tabuer på det her område, og vi har flere, der også tør sige, at man har været udsat for mobning, og hvad det egentlig gør ved et menneske. Det er en del af løsningen. Noget andet er, at vi bliver nødt til at tale om værdier, og de værdier skal være ind fra barnsben. Vi bliver nødt til at være mere rummelige, og vi bliver nødt til at lære vores børn at være mere rummelige, og det starter, som alle har sagt her, det starter med os selv. At vi lige arbejder også med, hvordan vi selv udtrykker os om og over for andre. En ting, vi bliver nødt til at tage op i den her sammenhæng, det er faktisk vold. Vi har ufattelige problemer med vold her i samfundet. Og børn ser det, de hører det, og de lærer det. Og derfor bliver vi nødt til at gribe fat om volden, hvis vi vil mobning til livs. For mobning er bare en udløber af et voldeligt samfund. Yes, qujanaq. Sofus Fingerhoved, ilissi apererusuppassi aamma qanoq iliuuseqassavisi suleqatigiissitsisuni? Okay, sådan et simpelt spørgsmål. Skal jeg sige det på dansk? Ja, det er bare, hvad vi vil gøre. Det ved jeg udmærket godt, hvad vi vil. Her, det er det her, det er grunden til, at jeg stiller op. Jeg er ung, jeg er 18 år. Jeg stiller op, fordi at jeg lever i det miljø lige nu. Jeg lever med de mennesker. Jeg taler med de mennesker, som oplever mobning, og som har oplevet mobning i folkeskolen og så videre. I barndommen, simpelthen. Vi skal have indsats på det her. Vi mobber hinanden for alt muligt. Lige med, hvad det kunne være. Det kan være LGBT plus mennesker, som bliver misforstået og som ikke bliver accepteret. Det kan være sproget, og man lærer altså ikke sprog igennem mobning. Man lærer sprog igennem, at man inkluderer hinanden. Vi skal have inklusion på det her. I Samarbejdspartiet, der foreslår vi, at vi går ind først og fremmest med dialog og uddannelse. Det er det vigtigste, vi kan gøre for at løfte det her område. Vi skal simpelthen snakke sammen mere. Vi skal simpelthen have det her løft på uddannelse. Vi skal have lærere til at kunne tage sig af børnene, når der opstår mobning. Til at kunne sikre gode skolemiljøer. Vi skal have den her indsats, fordi vores børn bliver svigtet lige nu. Qujanaq. Qujanaq. Maannakkut uani qinngasaaruttarneq samminerani Inatsisartuni qineqqusaartussat maani nikorfaqatigisakka apererusuppassi. Nalunngilarput aamma politikerit akornanni qinngasaaruttarneq ingerlanneqartarpoq. Meeraannaanngillat, inuusuttuinnaanngillat. Politikerit qinngasaaruttut takusarpagut. Maannakkut neriorsuisinnaavisi Inatsisartunut isissagussi qinngasaaruttarneq? Tassa oqarputit aamma illit soorlu Pele Broberg ilaat, takutitsilluarnissaq pingaaruteqartoq. Neriorsuisinnaavisi qinngasaaruttoqassanngitsoq, Nivi Olsen, Demokraatit? Pingaartorujussuuvoq taamaannissaq, atilersuinngikkaluarlunga uanga amerlasooriarlunga misigisarpara oqaluttarfimmi qaqigaangama isummannik annissigaangama illakusuttut. Ila, eqqarsartarpunga inersimasunut uku saanniittut Inatsisartunut qinikkat, illaannaavittut. Ila, isummanik isumaqaraangatta annittarpagut, taamaaliortarniarutsigit isummasuut annissinnaajunnaartussaavagut. Taavalu naatsumik oqaatigilara kamak, inuiaqatigiinni kamak annertoorujuk pigineqarpoq. Politikkersinnaanngilagut kamammik ilaartorlugu. Kamak taanna pilersittagarput politikkikkut inuiaqatigiinnut pilersittagarput aalassatsitsisarpoq. Taannalu ulorianartorujussuuvoq. Neriorsuissavit illit aamma isissaguit taanna qinngasaaruttarneq unitsinneqarnissaanut peqataassallutit? Sapinngisara tamaavia atorlugu partiiqatikka, partiillu allat suleqatigalugit taamatut inuiaqatigiinnut siammarterineq unitsissuarput. Qujanaq. Naaja Nathanielsen, inuiaqatigiit tassa tusarpagut qinngasaaruttarneq ajornartorsiutaavoq. Illit politikeritut iseruit aqqutissiueqataassavit neriorsuillutillu qinngasaaruttarneq unitsinneqarnissaa aamma politikerit akornanni? Ja, det er jo klart. Det er jo det, vi er her for. Vi er her for at diskutere politik og ikke hinanden. Vi er her for at finde politiske løsninger frem for at pege fingre. Det er det, vi er her for, og det er det, vi skal huske. Og så er det jo vigtigt, ligesom når vi taler sexisme, at man også siger fra, når man er vidne til, at nogen bliver mobbet. Det er ikke kun den, der bliver mobbet, eller den, der mobber, der har et ansvar. Det er også alle dem, der er vidner. Så det er et fælles ansvar. Qujanaq. Pele Broberg, Naleraq, illit neriorsuisinnaavit? Tassa soorunami oqaatsigut tamatta sissuertartussaavugut. Taanna taareerlugu. Ajuusaarnaqaaq soorlu susoqarsimanngitsoq massakkut qinigaaffik. Ila maanga killippugut imminullu qiviarsinnaanatik ilaat. Napparsimaneraarsisarlutik. Ila kanngusunnginnerlutik nunaqarfimmeersut taamatut oqaasertaliisarlutik. Ila imaannaanngitsorujummik killiffeqarnikuuvugut kisianni aana nuannersua. Ingerlariaqqissinnaarujuuvugut tunngavilersortarluta oqallittalerutta Inatsisartuni. Uagut tassani peqataajuartarnikuulluta ingerlatiinnassavarput taanna ileqqorput. Qujanaq, neriorsuivoq. Mikisoq Pavia Kreutzmann, Inatsisartuni iseruit illit isissaguit neriorsuisinnaavit? Ja. Qinngasaartinneq annernarpoq. Aamma taamaattumik nuanninngilaq. Taava pisariaqanngilaq aamma ingerlateqqissallugu qinngasaarlugu imaattoq. Taamaattumik immaqa ukua ilinniarfigeriarlugit kingulliit Inatsisartuni taava uagut nutaat iserutta, aisa. Imaattoq taava imaattorsinnaagaluarpoq. Qinngasaarinata ingerlassagaluarpoq. Qujanaq. Uwe Thomassen, Atassummi, illit qinngasaaruttarneq takutitsiffiussaviuk unitsinneqassasoq? Soorunami Inatsisartut oqaluttarfiat nunatsinni oqaluttarfiit pingaarnerpaartaraat. Tassanilu politikerit maligassiuisuusariaqarput inuiaqatiminnut qanoq oqalliseriaaseqarnerminnik. Qinigaaffinni kingullerni annertuallaaqaaq pissaaneqarniunnersuaq partiilersuunnersuaq aqqutigalugu partiit allat isumaqatiginngisat nakkarsarniarneqartarput. Taamaattumik isumaqatiginngisagut ataqqillugit suleqatigiilluta inuiaqatigiit sullinniartigit. Qujanaq. Qujanaq. Neriorsuivoq. Sofus Fencker Hove, illimmi neriorsuissavit qinngasaaruttarneq aamma taanna unitsinneqassasoq? Spørgsmålet er vel bare, at om jeg vil være et forbillede og så videre, ligesom alle de andre. Ja, det vil jeg selvfølgelig gerne være. Det er ikke nogen hemmelighed, at der er en masse rygtespredning og en masse kigge sig over skulderen og alt muligt andet, når man er inde i politik. Det skal vi komme af med. Og det tror jeg godt, vi kan alle sammen være enige om i virkeligheden, vi har behov for. Vi skal kunne se hinanden i øjnene, når vi er inde i Inatsisartut. Tak. Qujanaq. Aslak Jensen, uani qinngasaaruttarneq eqqartortillugu. Politikeriuttut isissaguit Inatsisartunut. Neriorsueqataasinnaavit allat aamma uani neriorsuinerat assigalugu? Siullermik Kalaallit Nunaanni politikeriussagaanni nuna maligassiorlugu takutitsisariaqarpoq oqalugiartarfimmi. Soorunami oqalugiartarfiup pingaarnersaami qinngasaaruttarneq kialluunniit akuersaarsinnaanngilaa, uagut Siumumi tamanna peqataaffiginavianngilarput nutaajulluta isertussaagatta. Qujanaq. Tassa minutsit 45 ingerlareerput. Minutsit 10 unikkallarqilerpugut. Partiillu sassartitatik taarsereerpatigit aallakaatitsineq Aallarteqqiliivikkatsigu malinnaalluarisi.